Piere te rangi mātoi te rangi mātata te rangi i runga nei ki konā rā koe tū mai ai, tū waka tupua tū waka tawhito ka tū a Ranginui koia a Rangiātea. Karanga karanga mai rā e te manu hōkioi, koia tēnei ko te tira kahurangi ka hoki atu nei ki te oi tupua ki te oi tawhito. I reira koutou rarai mai ai i te taepa tū o te rangi i ngā tāpuhipuhi awe o tuawhakarere. Kia māturu atu rā ko te roimata toroa ki runga o ki runga i a Taranaki, mātai whetū atu rā te titiro ki runga ki te parihakatanga. Tēnei ka whiua reretia ko te aumihi ki te ao, oti anō kia kuhu atu ai au ki roto i te whare kōrero te waka. Arā mai Tongariro te mātāpuna o tēnā o ngā awa te rere mai rā ko te awa tupua, i haukerea mai ai e Taranaki i te wā i tōna hūnukutanga. Heoi anō rā ko te mātāpuna ki runga i a Tongariro, mārama tonu rā te titiro, arā koia tērā ko Maketū. Weno tēnei o ngā uri o Te Arawa ku tae mai nei, nui mai, rarau mai, i ō tupuna, i ō tupua, i ō kawa, a tēnei rā ko te iti o Taranaki te maimoa ake nei, mātaia tēnā koe. E te iwi e, kua tae mai rā tēnei, o ngā, o ngā tauira, o ngā pou o te ao Māori, i noho ai i ō rātou rekereke, e noho tonu nei i ō rātou rekereke. Nō reira, tēnei te mihi atu rā ki a, ki a koutou katoa. E kī anō rā ki a koe, ā, Mātai, tēnā koe, kei a koe te wā. Ā, tēnā koe. Ā, pupuke te hihiri, pupuke te mahara, pupuke te wānanga, wānanga o te kore. Matua te pupuke, matua te hihiri, matua nuku, matua rangi, matua ki te whakatupua, matua ki te whakatawhito. Tupua nuku, tupua rangi ki a Ranginui e tū nei. Ā, pupuke te kōrero, pupuke te wānanga, pupuke te whai kī, pupuke te whai kōrero. Ā, pupuke te tapu, ā, pupuke te mauri, ā, me ngā tātai here i waenganui i a tāua, ā, hei taku rangatira Rāuru. Ā, ehara hoki i te mea, ko au te mutunga kē mai nei o te manuhiri ki a koe, ā, hei uri mm. tēnei, ā, kia, kia Aotea waka, kia turi tangata. Ā, turi, ko turi mata kino, turi mata oneone, turi mata o Rehua, te koutu, te kapunga hautai pōrua pūtahanga. Ka noho tērā i a Whatihua, ka puta ki waho ko Uenuku Tūwhatu, Hotunui, Marituahu, whanaunga, Tāwi te kura, ka noho i taku tupuna i a Uenuku Kōpako, ka heke mai ki a mātou. Ā, tērā tētahi atu taha i roto i a mātou ko ngā hekenga ēnei i Kāwhia, te wāhi ki a Ngāti Rārua, ki a Te Atiawa. Ā, me te aha ko te uri tēnei o Tāmati Te Ito, e mihi atu nei ki a koe, ki a tātou. Nō reira, tēnā tāua i ngā tātai kōrero, tēnā tāua i ngā tātai here, me te whakaoake i ngā mihi mai ki ahau, hei taku rangatira, tēnā koe. Me te aha, kia mōhio noa mai koe, Ā, kei konei tonu ahau e tūmeke ana, ā, ko te tama tēnei a tētahi o aku hīro, nā Ruka Broughton pakeke i kōrerotia nuitia e taku ruānuku e Pou Tēmara, nō reira, nōku katoa te whiwhi hei te pāpā. Awe no tēnā hoki koe, tēnā hoki koe i ngā tātai whakapapa i a Tao i te kura i eke mai ai roto i tō tāua kuia, tō tātou kuia, i a Ruapūtāngata wahine urukehu, ka noho ki a Whatihua i Anei ngā hua kua whati mai. Aweno, i runga i tērā e oki ake ana ki roto i ngā, ngā tātai e mihi ake ana, aweno, e mihi ake ana. Nā runga i tērā karanga mai rā tātou, ā, i a Rongomaitāhai nui anō hoki me rā o ngā hononga. Ana ki te awa tupua, ana ko ngā hononga ki tō tātou kuia, ana ki a, ki a Hinemoa. Ana kei roto ana mai ngā, ērā o ngā tātai, a honenga, ērā o ngā tātai e pou herehere nei ki a tātou. Nā, weno, a kāti, a kāti e te iwi, ko te kaupapa kōrero, a, i tonu ia he hau te tangata nei ki haramai, kāre hoki i pira ki te haramai, uh, ana ki te kōrero, a, weno, e pai ana, ana ka tau mai koe. A, e, e mātai i mua ake o ēnei kōrero a tāua, i kōrero mai koe, he tangata moana koe, koera tō ngākau nui i te tīmatanga mai o tō ako, kōrero mai mō tērā wā. Āe, ā, tēnā koe i te pātai. Ā, tērā hoki ētahi tāngata e mōhio pouaka whakaata noa mai nei ki ahau. Ā, ānō nei ko Tānerore rāua ko Hinerēhia kau noa ōku atua, kāo. Ā, i pakeke mai au i ngā tahataha o te awa o Waikato. Ā, ko taku kaiako, ko taku tohunga, ko taku rūānuku, ko Hoturoa Kerr, ā, ko ia te mea manaaki nui, matua rau, i a mātou o taku whakareanga i tērā wā rā, nō reira, Ā, i a koe ka noho ai ki ana rekereke, ā, ko āhau nā kai, ā, ko te waka taua, ko te waka ama, ko te waka kōpapa, ko te whakatere waka anō hoki. Nō reira, ā, te wāhi ki te pā o taku ihu, ā, ki te tapu o tuawhakarere i tīmata rawa mai i reira. Nā, haria mātou e Hoturoa ki Hawaii, ka noho atu mātou ki ngā rekereke o Clay Bertelmann, ā, tauira nā Mau Piailug, ā, Ruānuku o te ao whakatere waka, nō Satawal i Micronesia. Ā, i te wā e kimi ana te ao i ētahi ruānuku whakatere waka, ka kite rātou i Satawal, Micronesia, ētahi tohunga e ora tonu ana i mōhio ki te whakatere waka e ai ki te kāpehu Māori ki ngā whetū. Ā, ka whakaako ia i ngā Hawaiana, ko Clay Bertelmann tētahi, nā ko taku pāpā tēnei ko Hoturoa i whai wāhi atu ki a ia. Ko ngā mea o tērā whakareanga ko Nainoa Thompson mā, ā, me tērā taumata. Nō reira ko taku karanga pāpā ake ko Hoturoa hei tauira ki a rātou, ā, nāna ērā mātauranga ki a mātou. Nō reira, ā, I pakeke mai au ko, ko Tangaroa taku, taku atua tuatahi, ko Tāne Te Waiora taku atua tuatahi. Nā, nō muri mai ka hoki ai au ki roto o taku iwi o Te Arawa, nā, i noho ake ai ko Tūmatauenga taku atua, ko ngā mahi mau rākau ēnei, ko Tāne Rore, ko Hine Rēhia, ko ngā mahi kapa haka ēnei. Mutu rawa mai te kura ka haere ai, ka haere au ki te whare wānanga o Waikato, kātahi au ka kite i te niwhaniwha Tūhoe kai tangata nei i a Pou Tēmara. Kātahi au ka kī ki ahau anō, ka motatau, koirā tā mātou kupu mō te kōrero ki a koe anō, ka motatau ahau ki ahau, ka, ā, kei te rēhita au ki ana pepa katoa, ko ia te whakatinanatanga o wāku i pohewa ai mō aku kaumātua, he kaumātua mau rākau, whakapapa, karakia, te mea, te mea, engari kāre au i kite mārika i tērā kia tae rā anō ai ahau i te pōhiri i te Whare Wānanga o Waikato 2006, kātahi au ka noho ai hei, hei namunamu ki a ia, ka ngana ki te whāngote i ana toto, i ana mātauranga, i ana aha, i ana aha, me taku whakapono anō, nō roto i taku whakahōhā i a ia, ka, Ka manaakitia ahau e ia, nō reira ko te mataia a Weriweri tēnei noho atu nei ki a koe i tēnei pō nei. Mm, tēnā koe. Uh, bueno, e te iwi kia mōhio mai koutou, ko te tino take i tono atu ai au ki a Mataia, otirā nō te nui o ngā tāngata tuku kōrero, e, e toha tēnei ki te tangata, koe ki te tino uh, take o te pupuke te wānanga. Ana kia, kia wakarongo mai, kia Kapohia mai e te tangata ngā āhua e hiahiatia ana e, e rātou. Nō reira, e pāngai te mahi. Ana, ko koe tētehi e kite nei au i te, i te motu. E tino hīkaka nui te ngākau, pono te ngākau ki ngā taonga a kui mā koro mā. Nā, te wāhi ki tō reo, a tēnā, nā wai koe i poipoi ki tērā taonga? Ā, pai tēnei, me te ōrua hoki i uia tērā atu karanga pāpā ōku e koe i tērā wiki a Pōia. Ko te wahine a Pōia ko Tangiwai ko ia tō mātou a tumuaki i te Kura Kaupapa Māori o Tōku Māpihi Maurea i te Whare Wānanga o Waikato. Nā ka hoki a, te a, tūāpapa o taku taera ako ki tētahi o ngā kōrero i puta i taku karanga pāpā i a Pōia Rewi i roto i tana tohu kairangi. Ka kī tana kuia ki a ia, Nā Poia, haere koe ki te tiki rongoa. Engari i a koe ka haere ai ki te tiki rongoa, katohia mai he rongoa i tēnā rākau, i tēnā rākau, i tēnā rākau, kei tupu te harawene i roto i te wao. Nō reira he āhua pērā te wāhi ki taku reo. I katohia mm. he mātauranga i aku kaiako nōku i tōku māpihi maurea. Engari, ā, pai hoki te pātai nā te mea kei te oreore aku maharatanga ki taku hoa tata ki a Tūpoutahi Winitana. He rite tonu tā māua whakataetae ki a māua, nā te mea ko māua i taua whakareanga tonu rā, nē? Nō reira i mōhio mm. māua ki a māua, he āhua iti noa iho hoki te hunga pēnei i a māua ko Tūpoutahi, i tino mōhio māua ki a māua, āhua tata a Tongariro ki Rotorua. Nē, nō reira i tino mōhio māua ki a māua, ka, ka whakataetae mai te Māori rā ki ahau, ka kī mai, ā, nō hea tō reo? Ā, nō te kura, nō te kōhanga rānei, nō te kāinga rānei. Kātahi au ka kī ai ki taku hoa, ko ngā kupu iti i mōhio ai taku māmā, i kōrero mai ki ahau nōku e kukune tonu ana i roto i tana kōpū. Nē, puta rawa mai ki te ao, kātahi au ka, ka muia e ngā tohunga o te ao, me taku mōhio he, he kōwhiringa manea, ihu manea, he kōwhiringa punenga tērā nā taku māmā. Kia tīkina ko mea rangatira ki te whakaako i taku tamaiti. Kia tīkina ko mea rangatira ki te whakaako i taku tamaiti. Nō reira, ko au tēnei he, uh, he, he uri, he, he hua nō taku taiao. Nō reira, i tino uh, Waikato nei taku mita nōku i Kirikiriroa. Ā, te taetanga atu ki roto o Rotorua, ā, ka poroa ngā wh, ka kuhu mai ko ngā h. Ā, waimarie koe Rāuru, ka rau i peka mai ki tō takiwā, kua, kua noho atu koe ki roto i a koe, ka whānako ai hoki i tā koutou mita. Engari, ā, kia noho mai ko tēnei hei here ki runga i a koe, koirā taku whī ki a koe e koro, kei te haere mai au ki ō rekereke i roto i te takahanga o te wā, kia pai ai tā tāua noho tahi ki te kai, te kai a te rangatira. Engari kia hoki noa mai ki tēnei, te wāhi ki taku reo, āe, he hua ahau nō, nō ngā mea nā rātou ahau i karapoti, nā, nō ngā rongoā i whatiwhatia ake e taku māmā ā, ki te patu ā, i te ao Pākehā i runga pea i ahau i taua wā rā. Nē, ka ruiruia, ā, ka tohia ahau ā, ki ngā momo reo i taea ai e ia i taua wā rā. Nā, ko te reo e kōrero nei au he hua ā, nō ērā wheako katoa. Ka pai, ka noho mai ko te rongoā tonu, ā, e hāhā ana, e pupuke ana i roto i a koe, ana, me taku mārama, e kaha hoki nōu ki te tuku atu ki te tangata, te manaaki i te tangata i roto i ō, ā, ō, ō uikoetanga katoa. E te iwi e, te korimako o Taranaki 94 tāwaru te iarere tēnei e pāpāo atu nei ki a tātou i tēnei wā, te ōtaka pupuke te wānanga, ko Mātaia Keepa a te kōrero mai nei ki tātou. Heoi anō mātou me Māuiti, mai, tērā ia tētehi kōrero i homai e koe ki a au i mua rā, i taku uiui tuatahi i a koe, e rua tau pea nei kua hipa ake, heoi anō mā te reo irirangi tērā. Ana, tēnā, kōrero mai mō te wāanga ki ki ō waka mārama ō kōrero mō te reo o Te Arawa. Uh, mm. Ka rongo koe i a Ngai Tūhoe ka pēnei te reo, ka rongo koe i a Ngai Tahu ka pēnei te reo. Engari, kei reira ētehi kōrero kei a koe mō te, mō te, te reo o Te Arawa, tēnā? Ai, ā, tēnā koe i tērā pātai, nā, kia, kia āta hīkoi ahau i runga i tēnei whenua torehapehape, nā te mea e, e kaha whiua ana ahau, e paepahia ana au e te kōhatu kupu. Ā, engari kia pēnei noa ake te kōrero. Ā, tērā ētahi i roto i taku takiwā, kei te pīrangi ki te whakarerekē i a rātou mō te whakarerekē noa te take. Kei roto i, ko te whāinga nui i roto i tēnei ao, ko te kimi i te pono. Nē, ko te kimi i te pono. Nō reira, i a tātou ka kī, ā, ko te reo tēnei o taku koroua, o taku kuia, ā, haere tonu. Ka pēhea te reo o te reanga i mua atu i a rātou? Te reanga rānei i mua atu i a rātou? Ko tētahi o ngā ringaringa Te Arawa tuatahi ki te pā ki te pene, te pene ki te pepa, ko Wī Maihi Te Rangikāheke nō Ngāti Rangiwewehi. Nāna ngā tuhituhinga, nā te mea i noho tata ia ki a, Ki a Hōri Kerei, nāna ngā tuhituhinga Ngā Tama ā Rangi, ērā momo mea katoa. Ka pānui koe i ngā tuhituhinga a tērā koroua, kāore te teneki, ā, te koneki, ā, te kōtau, ērā momo kupu e whakamahia ana ināianei, kāore i roto i tana taera tuhi. Nō reira, kei konei au e whakaaro ana, nōnahea i kuhu mai ai tērā mita hou? Nē, nōna hea i kuhu mai ai tērā mita hou. Kei konei ētahi e kī ana, engari ko te reo tēnei o taku koroua, ko te reo rānei o taku kuia. Engari ahau, kāore ahau e toha i tētahi mea kāore ōna tuara. Nē? Ka haere au ki te kimi i te rangahau. Hei reira kua pai taku kī, ā, ko tēnei kupu nā Wī Maihi Te Rangikāheke. Ko tēnei kupu nā, ā, nā mea koroua, ko tēnei kupu nā mea kuia. Kāore e hoatu i te rūkahu. Nē? Kāre e hoatu i te mm. rauka, nā, kei reira tētahi mōreareatanga. Tērā ētahi kaiako kei te hoatu noa, engari kāore i te kimi i te, i te kurahuna, kāore i te kimi i te hiku roa ki tērā kupu. Nā, koira, i roto i te whakahīhī. Koira ētahi mea kei ahau, kāore i ētahi kē atu. Ko taku pūmahara, kei te maharau ki ngā kupu katoa, oku oranga katoa, i ahu mai i hea, i te waha o wai, Ko wai i reira? Te kakara o taua wā rā. Te, tērā tētahi mihini kei roto nei e taea ana e au tērā mea rā. Me taku kī hoki ki aku tauira, ki te kore au e mōhio, ā, ki te whakautu, kāore hoki au e rūkahu i te whakautu. Ka kī ahau, ā, kāre au i te mōhio. Nā, he akiaki nui tēnei i ngā kaiako katoa kei waho rā, mehemea kāore koe i te mōhio, kaua koa e rūkahu. Nā te mea ka whakaponotia tērā rūkahu, kātahi tērā rūkahu ka hoki mai ki a mātou, ka whakahē i a mātou, ko mātou e tika ana, ko rātou e rūkahu ana, nā ka puta i konei te kōrero he wā tōna, ka tika te hē, ka hē te tika. Nō reira, kei mm. konei mātou e ngana ana ki te, te ruirui i te taitea, kia taikākā ai te, te, te mita, mehemea he mita kei reira, koirā te pātai nui. E kōrero ana au ki taku iwi, a whakapūteatia tētahi rangahau nui, e mōhio ai te iwi, āe rānei, kāo rānei, he mita tērā, tuatahi, he aha oti ngā kupu o, o tō mātou waka ake. Kei roto i ngā um, tuhituhinga mōteatea, ko te rānge, āhua pēnei pea i a koutou, uh, ki korā rā, ki korā nge. Tētahi atu kupu i roto i ngā mōteatea ko te toihau e whakamahia, e whakamahia ana ināianei mō te CEO. Engari ko te toihau i roto i ētahi o ngā mōteatea he upoko. Nē, nō reira, hei reira pea, uh, whai wāhi ai taku iwi ki te waihanga i tētahi papakupu māna, kia mōhio pū ai hoki ngā uri he aha pū taku Te Arawatanga i roto i te reo Māori. Nō reira, kia kōrero noa ai mō, mō te wāhi ki te reo Māori, nā te mea, kua whai wāhi au ā, ki ngā kaiako Tūhoe, ki ngā kaiako Ngāti Manawa, ki ngā kaiako ōhea ōhea. Kua roa au e noho ana i Tāmaki, kua whai wāhi atu ki ētahi kupu o Te Tai Tokerau. Nō reira, koira tētahi o ngā mea hirahira i roto i te whakahīhī, tētahi o ngā mea hirahira kei ahau ko te exposure. Nā, ko ērā mm. wheako katoa ka haohia e au ki roto i taku kete. Ko ngā tauira ka haere mai ki ahau ka whai wāhi atu ki tērā kete. Nē, nō reira, koirā pea tētahi uh, waimarietanga kei ahau. Kia hoki noa ake hoki ki tētahi o ngā kōrero i puta i a Api Mahuika nō konei nō Tūranga, kei Tūranga au tēnei wā nei. Ka kī ia, mm. ko te reo e pēnei te rākau ka hinga. Ne? Ko ngā whakairo o runga i tērā rākau, koirā te mita. Engari tērā ētahi tāngata kei te pīrangi ki te, ki te whakairo ririki nei i te rākau i a ia e tū tonu ana, ka poroaki raro i te tuatahi, kātahi koe ka whakanikoniko ai. Nō reira, ko te akiaki nui, kia ako tātou i te reo Māori i te tuatahi, kātahi tātou ka mirimiri ai ki ngā iwitanga. Ah, pai tērā waka tauiratanga. Pai tērā waka tauiratanga, tērā ko ngā koroeke. Ai, ai, i a Mahuika, i ara mai hoki rā i te, te mura, te mura o ōna whakaaro. E Mahuika mai rā. Awe no i ko atu o tērā, uh, ka mihi ake au ki ō kōrero, uh, kia tika, kia pono hoki te kaiako, ki te kore ka heke whakapapa i rā kōrero, ana nā wai ā, ka pau te 100 tau, kua mana. Engari ka, te hunga pērā i a koe, ka hoki atu ki te kimi, eh, i tīmata kē mai tēnei mea i hea. Uh, te wānanga ki ngā kōrero a tō iwi o Te Arawa i rīpenetia uh, e ngā koroheke, kei a koutou ērā? Āe, um, waimarie ana ahau ko tētahi o aku hoa tata hei mokopuna ki a Kepa Ehau. Nō reira, hāunga ngā rekoatatanga kei a ia hoki ngā tuhituhinga a tana, a tana koroua. Ā, i tuhia ā, nuitia ngā kōrero o Te Arawa e Wī Maihi Te Rangikāheke, Gudgeon, ā, me taku koroua ake, me Hamuera Pango. Engari, i, ehara hoki i te mea kei te takahi au i ō rātou mana, ne? Engari, he roro o tātou, ne? He roro o tātou. Tīkina ko ō rātou mātauranga, ka noho ai, ū, Āe rānei, kāo rānei i taea tērā. Āe rānei, kāo rānei, he pono tērā. Nā, ā, ko tētahi kōrero, kei roto i ngā karakia a Te Arawa, i roto i tana taketaketanga ko te karakia i pēnei, Te rākau tapu o Hawaiki no tērā taha o Tawhitinui e, ko te kuru whakamarumaru o te whare o Uenuku. Ko te kuru he, ā, i ngā moutere e kīia ana he ulu, nā ko te breadfruit tēnei. ne, o ngā moutere. Kāore tērā hua rākau e tupu mai i Aotearoa. Nō reira, nō te taenga mai ki Aotearoa, ka tīmata te whakaheke o ngā kōrero ki ngā uri. Ka puta tēnei karakia, ne? Ā, te rākau tapu o Hawaiki nō tērā taha o Tawhitinui e, ko te kuru whakamarumaru. Ka pātai ngā tamariki, he aha te kuru? Ka noho ngā koroua. Ū, He pēhea tā tātou whakamārama i te kuru mehemea kāore he kuru i konei i, i Aotearoa? Ka whakarerekētia e rātou te karakia kia hāngai ai ki ngā hua o Aotearoa. Kātahi ka taka te wā ka puta tēnei karakia. Te rākau tapu o Hawaiki no tērā taha o Tawhitinui e ko te poroporo whakamarumaru. Nō reira, ko ōku mātauranga 2012 kei te kī mai ki ahau, ū, I rāwekeweketia tērā karakia. E kī ana tērā, he aha ētahi atu mea kāore i rāwekeweketia e ōku tūpuna? Nā, ko tētahi mea, ko te wāhi ki te korokoro o te parata. Kei hea te korokoro o te parata? Koirā ētahi tāngata e kī nei. Kātahi ka rū te whenua i te tīmatanga o tēnei tau. Ka rū te whenua i waho tata atu o Maketū, kātahi ka whāia te aho tāngaengae o Ruaumoko ki waho atu i ngā moutere o ngā Kermadecs. Ka kī ahau, i reira te korokoro o te parata. Ka kī taku tuakana, nō hea tō mōhio? Ka kī ahau, i te wā o te korokoro o te parata, i runga i tētahi waka, ahau tangata whakatere nei, he kimi i tētahi haumarutanga mō tō iwi. Ka haere a Aotea, ka haere a Tokomaru, ka haere a Mātaatua ki Rangitāhuahua. Kātahi au ka, ko, ko ngā Kermadecs ēnei, kātahi au ka kī ki taku tuakana, ki taku whakapae, kei waho tata atu o ngā Kermadec Islands, koirā hoki te huarahi mai i Rarotonga ki Aotearoa. Ko te pōhēhē nui o te iwi o ētahi, ka haere mai te raki ki te tonga, ka mea, kāo, i haere kē mai mā Rarotonga, ka kite koe, e, kua pono haere taku kōrero mō te korokoro o te parata, kāore kore i waho tata atu o ngā Kermadec Islands. Nō reira, koira tētahi o aku mahi i tēnei wā nei. He, he tango mai i ngā pōhēhētanga kei roto i ētahi hītori, Māori mai, Pākehā mai hoki. Māori mai, Pākehā mai hoki, nei? Nā te mea, ko taku mahi, kei te pīrangi au kia tae tētahi pono, pono ake i te pono i tae mai ai ki ahau, ki taku tamaiti. Nā rei te pīrangi kia moumou wā ia i tēnei ao, e kimi ana i ngā mea me taea e au. Nē, nō reira ko tāku mahi i tēnei wā nei he noho, ū, kāore pea i te tika a te ira tānetanga nui whakaharahara o Te Arawa. Nā te mea kei te kite tātou i roto i te Paipera Tapu, nō te taenga mai o tētahi pukapuka ki roto ki taku iwi, ka tiketike ake te mana tānetanga. Ahau, kei te whai au i ngā kōrero a taku ruānuku a Pou, he takirua te haere o ngā mea katoa i tēnei ao, a runga, a raro, te tika, te hē, te pō, te ao, nē? Nō reira, i roto i tērā kura whakaaro, ū, nōnahea i kuhu mai ai nā te, te ira tāne mana nui whakaharaharatanga i roto i taku iwi. Nō reira, kei tērā takiwā ahau i tēnei wā nei, kei te kimi i te pono i roto i te korokoro o te parata. Oh, ka pai, e, e wāhi pai tērā, ki te haereere koe i te wiwi i te wawa. Ana koira te kōrero a Aotea i a ia e hurihuri haere ana. He take hoki i uru atu ki roto i te korokoro o te parata, kia tika te haramai ki konei e ai ki ngā kōrero. Ehara i te mea i taka noio i roto i te pōhēhē. E, e kimi ana rātou i te korokoro o te parata kia taka iho rātou ki roto. Ana, ko taua trench rā e kōrerotia ana. Ana, e tīmata mai ana i roto uh, i a Īniana me ērā wāhi. He ara roa. Ko te ara tērā i whāia, e whāia tonu nei e ngā tohorā. Nō reira, e hiahia nō Tupu mā ana ki te whai atu i tērā o ngā huarahi, kia pai, kia tika te, te kuhu mai. Whai au ki ō kōrero mō te Paipera, ana, tau mai tētehi pukapuka muia te nuinga o te tangata, o, o, o tātou mātua ki taua pukapuka rā. Engari me tō whakaua i tērā tangata i a Hoeri Clay, me ana pūrākau, tāne te katoa, tāne te hanga. Nē, engari kōrero ana koe mō tō ruanuku i a Pou. Tika tonu, āna, e, e kore taea a tama tāne ki te kore i a tama wahine. Ehara tērā i tō tātou ao. Ao tangata nei, ao Māori nei rānei. Nō reira, ka mihi ake au ki, ki ō kōrero. Kāti, um, mā taia te wāhanga ki ngā whetū o roto i tō rohe e ai ki ō iwi. Ko, ma, ko Matariki mā tonu tērā? Āe, āe, ā, kia hoki noa ake ki te tautoko i wāhau i kī ai, ā, ko ngā tuhituhinga a Wī Maihi Te Rangikāheke, ko ngā tama ā-rangi. Ne? Kātahi koe ka tahuri ai ki roto o Ngāti Kahungunu, 72 ngā atua. Ū, kāore hoki e taea te Guinness World Record te 72 tāne anake. Ne? Nā, nā te mea kua uru tērā ki roto i ngā whakaaro o taku iwi, kua whakapono rātou. Engari ka tahuri ki ngā Taranaki, ne? Ko Rū, ko Uoko, ko Hunga, ko Ari, ko Motu Whāriki, ko Aitokorangi, ko Tāwhirimātea, tērā ētahi wāhine kei roto rā. Ne? Nō reira, hei reira kua tīmata taku whakaaro, ā, Kāore pea au i te whakaae ki tētahi whakaaro hou kei te kuhu mai ki te ao Māori, tērā ētahi wāhine 72 e tatari ana ki ēnei tāne 72 kātahi ka mārena, kāo. He aha tātou i kore ai e tahuri ki ō tātou atua tāne ake? Ka titiro ai ki ā rātou whanonga. Hmm, he whanonga tāne tēnei, he whanonga wahine rānei. Ne? Nōna hea i kuhu mai ai te whakaaro he tāne anake, koi hoki tātou ki te whakapono. Ne? He tāne anake, he roro o tātou. Me taku whakapono anō, he pērā o tātou kaumātua, koroua, kuia katoa. Ū, ai rānei, kao rānei, tika ana ērā mātauranga mō tēnei wā. He rūkahu rānei i roto. Me wetewete rānei e tātou ngā paiperatanga kei roto. Waiho tērā kōrero ki reira. Kia hoki mai ki tāhau pātai. Kei roto i tētahi mōteatea i roto o Ngāti Rangiwewehi. E noho ana i tōku taumata iti, hei ia, e papaki kau ana te paehau o te manu, mei tata mai ki tōku taha e poi ake te tara i raro. Kia riro mai taku ipu whakaira, te mea, te mea, te mea, āhua roa tēnei ka pau te hia nei meneti i a tāua, ko au e taki ana i te mea nei, engari he rārangi kei roto rā. Ko ngā tarutaru o Matariki. Kātahi au ka pātai ai ki te, uh, ki te tohunga kōkōrangi ki a Rangi Mātāmua. He, hea ngā tarutaru o Matariki? Ka kīia, he taritari ki a mātou. Ka mea, hea tērā, ko ngā hau. Ko ngā hau ka tae mai i te wā o Matariki. Ka mea, ā, ka pai. He, tīwhiri tērā, he Matarikitanga o roto i taku iwi. Kātahi ka hoki ai ki te moutere o Te Motu Tapu a Tinirau. Nā, hei konei anō tētahi kōrero. Ā, he mokoia kei roto i tō takiwā, nē? He wāhi ko Mokoia te ingoa. E ai ki ētahi kōrero, nā tētahi a Mokoia moutere i tapa ki tērā ingoa o Mokoia. Tērā tētahi wāhi kei te taha rāwhiti i tū ai tā mātou umu kohukohu whetū, ko te ingoa o te wāhi rā ko Ōruarangi, engari kei kō tata atu tētahi pito whenua e kīia ana ko Matariki. Nā, e kōrero ana au ki aku kahuna, ki aku tohunga o Hawaii. E kī mai ana ngā Hawaiiana, e hoa, whakawāteahia, pāhuatia, parautia ngā rākau o tērā takiwā, he take hoki i tapaina ai tērā wāhi ko Matariki. Te āhua nei, ko te wāhi e noho ai koe ki reira ki te tirotiro whetū, kāore pea he wāhi i tua atu, me taku whakapono anō. Nō reira, he nui ngā tīwhiri o te Matarikitanga i roto i taku iwi. Engari kia, kia kīnakitia noatia ērā kōrero ki tēnei. Tā Tūnohopu tupuna o roto i ahau. Tana wahine tuatoru ko Hinetū tana ingoa. Ka noho a Tūnohopu i a Hinetū ka puta ki waho ko Hinetai. Tā Hinetai ko te tahuri, tā te tahuri ko Kōkāmutu. Ka puta i a Kōkāmutu ko Tamahore, tā Tamahore ko Pahi, tā Pahi ko Matawhā, tā Matawhā ko Mārie, ka noho i a Himiona Te Piki Kōtuku, ka puta ki waho ko Te Kōkau, i heke mai ai ngā kōrero ki a Rangi Mātāmua. Nō reira, he taha whakapapa hoki ō mātou e hono ana ki, ki tērā mātāpuna mōhiotanga, ki tērā mātāpuna mātauranga. Tēnā rawa atu rā koe e Mataia. Heoi anō e te iwi kia mōhio mai koutou, ana ko te waka kōrero, ko te waka kawe kōrero tēnei o te Korimako o Taranaki, ana e kua tūhono atu rā ki tēnei o ngā waka kōrero, ana ki a Mataia i tēnei wā. Weno ko Rauru Broughton tēnei e kōrero ake nei ki a koutou, pupuku te wānanga te hōtaka. Nā, o, oh, tino pai au ki, kei, ki ō kōrero, tā te mea, koinei te wā i roto i ō kōrero, kei te kimi koe i te pono me te tuarā hei tautoko i aua kōrero, uh, katoa rā. Ka pēhea te wāhanga ki a Io ki roto i a koutou? E Io kei roto i ngā tātai? Nō muri, nō muri mai te kuhutanga mai o Io. Uh, tau 1835 ka tīmata te tuhituhia o ngā kōrero a Mōihi Te Mātorohanga, Nēpia Pōhuhu, Te Okawhare, e Te Whatahoro. Ne? Ka tīmata te tuhituhi tau 1835. Takiwā o te 10 tau i mua atu i tērā, ka kitea i roto i ngā tuhituhinga ēnei kōrero i roto o Hangatiki, te wāhi nō reira ahau, Hangatiki, Te Kuiti, Otorohanga. Nō reira, mō te wāhi ki te, te toto o te pene i runga i te pepa, takiwā o te 1825 ki te 35. Ne? Ka tae ki ngā tuhituhinga a Wī Maihi Te Rangikāheke, ka kī ia i runga i tana whārangi tuatahi o Ngā Tama ā Rangi, nā, ināianei, ko taku taha mātauranga tēnei kei te mahi i tāna mahi. I, ā, i iriiritia a Wī Maihi Te Rangikāheke. Nē? Hei reira kua pātai te ngākau, ū, he aha te nui o te pukapuka kei roto i a ia? Kātahi au ka whakamahia i tō pāpā. I mōhio ia he aha ngā mātauranga o te pukapuka, he aha ngā mātauranga o te tapu o tua whakarere. Ne? Ka tae au ki a Pou Tēmara, mōhio ana ia he aha ngā mātauranga o te hāhi Ringatū, he aha ngā mātauranga Māori. Nō reira, kāore pea tērā e uru ki roto, tērā pōhēhē, māharahara rānei ōku e uru ki roto i tēnei wāhi ki a Wī Maihi Te Rangikāheke. Engari kei roto i te whārangi, kei runga i te whārangi o tana pukapuka e kī ana, kotahi anō te tupuna o te ao Māori. Ko Ranginui e tū nei, ko Papatūānuku e takoto nei. Kātahi te tangata mātauranga ka whakaaro, e tama, e rua rawa ērā, ērā ariā, ne? Ko Ranginui kei runga, ko Papatūānuku kei raro. Koinei hoki tētahi o ngā pātai i puta i tō mātou ruānuku i a Pou. Ki a mātou, ā, Mataia, he te tikanga o tēnei kōrero a tō koroua? Ka whakaaro au, ū, uk. Kātahi au ka whakaaro, ki te titiro koe ki te, ki te pae, ahakoa Usain Bolt koe, ahakoa rānei te tere o tō motopaika, ki te haere pērā atu koe, kāore ngā mea rā e wehe. Haere tonu atu ana koe, kei te piri tonu. Haere whakatekatau, kei te piri tonu. Whakatemauī, kei te piri tonu. Whakamuri, kei, kei te piri tonu. Nō reira, ko koe pea me tō kotahi, engari e piri ana, ne? A Rangi rāua ko Papa i roto i tērā horopaki. Hei reira pea, ā, whakaae mai ai taku koroua a Wī Maihi Te Rangikāheke ki tērā aua. Engari ko tētahi mea whakaharahara i puta i a ia, kotahi Ne, kotahi anake te tupuna o te ao Māori, nā ko te monotheism tēnei. Ne? Ko te monotheism e whakapono ki tētahi atua kotahi i taea ai e ia ngā mea katoa. E whakapono ana ahau nā te pukapuka i ako ai tātou ki te monotheism. Ne? Kātahi ka hoki ki ngā tau i hua mai ai te iotanga, Ka whakaaro ahau, ā, ko te monotheism anō tēnei mahi nei i tāna mahi kotahi anake te Atua. Kahungunu, 72, mātāmua, uru te ngangana, rō iho, rō ake, haipuru, haimatua, whiro te tupua, te mea, te mea, te mea. Te Arawa, Tāwhirimātea, Tūhoe ka tīmata ki a Tāne, ne? Rū, Uoko, Hunga, Ari, Motu Whārika, Aitokorangi, Tāwhirimātea i roto o Taranaki. Nō reira, kei te tika pea taku kī kāo e polytheist kē, kē te Māori. Inā noa atu te nui o ōna, o ōna atua. Ka mutu, ehara i te mea ko tātou anake e pēnei ana. Ko te Shinto i roto o Japan, he polytheist hoki rātou. Ka haere au ki Hapani e rua tau ki muri. Ka hoatu e mātou tētahi taiaha ki a rātou. Ka hoki whakamuri te iwi rā. Ka kī rātou, Hoatu ki tō mātou atua o te ngahere, i reira tētahi rākau e tū ana, ka whakarau. Ha te tikanga o tēnei, tēnei pātai. Ka kī mai rātou ki ahau, hoatu te taiaha ki te rākau. Nā te mea ko te ariā tērā o Tāne Mahuta e ai ki a rātou. Me taku whakapono anō, kāre kore i pērā hoki o tātou mātua, o tātou tūpuna. Engari, kia hoki noa ake ki te wāhi ki a koe, ka kuhu mai te iotanga i muri e, e toru whakatupuranga pea i, i runga ake i ahau. Ka kuhu mai te iotanga, nā te mea kua tīmata te tai o tērā pukapuka, o te kauae runga, o te kauae raro ki te ao. Ne? Kātahi ka tae ki ngā whare wānanga pēnei me Te Rāwheoro, tino io, ā, ngā māhanga, te poho o Hinepai, tino io nei, ā, ngā tuhituhinga a Pei Te Hurinui mō Miringa Te Kakara, tino io nei, engari, ko au te, ko au i waimarie ki te tā i te kawa o te whare pukapuka i te whare wānanga o Waikato, ko te rūma whakamutunga, ā, ko te, ko te rūma kei reira ngā tuhituhinga ā-ringaringa, a Wī Mai, a, a Pei Te Hurinui. Ka whakatūheratia e te pukapuka te tuhi māreikura. E, kei raro kē a Io. Tīmata mai i a Te Kore. Kotahi te kī, kotahi te kōrero, kotahi te wānanga, ko te kore te whiwhia, te kore mākīkī, hīrere, mākākā, kātahi ka tae mai ki a Io. Nō reira, a Io hei monotheist, hei atua kotahi, mm. hei ko ia te pīoro me te eneoro o te ao, e, ki taku whakapae, nō roto kē mai te taenga mai o, uh, o te pukapuka ki tō tātou ao. Ana, tēnā hoki koe i ērā kore, kei te āhua pērā hoki a Taranaki kōrero, me tā Wanganui. Ana, he mea kuhu mai, engari i arohaina e ētehi o ngā, e ngā, e ngā tonga. Koe hoki tō tātou pai. E, he kaha nō tātou ki te piri atu, ki te whakarongo atu, e ari te mea takahi anōtia, oh, kare pai tērā. Ka tirohia te taha atua, ka tirohia te aha te tuarā me te ngako, Pēnā he tuarā, he ngako tō taua āhuatanga kua haramai, awo, ka whāwhātia, e hunga koi o tātou mātua. E, kare rātou mo te maumau taonga, kare rātou mo te maumau mātauranga. Ā, i, i runga i tērā, weno e te iwi e tino kōrero, e tino wānanga, kei te pupuke te wānanga i konei runga i te korimako o Taranaki 94 te iarere. A weno i tēnei o tātou i a Mataia. Mataia, kua tae koe ki ētehi wāhi o ngā moutere, mā runga waka tonu. Kāti, e aha ngā kōrero, e rua ngā wāanga ki te pātai, tuatahi, Kupe. E aha ngā kōrero mō Kupe e mōhiotia ana, kua kitea rānei e koe i ō hikoi, ā, ka rua, kōrero mai mō ngā hononga ki konei, ki te ao, ki Te Ika-a-Māui me Te Waipounamu. Āe, ka pai. Ā, wāhi tuatahi ki, ki tērā pātai, he rite tonu tā tātou whakatiketike i ngā kupe, i ngā tama te kapua, i ngā ngātoroirangi, i ngā mea, i ngā mea, i ngā... me te pai. Engari e whakapono ana au, kei te whakaiti tātou i ngā tohunga o te nāianei. Nē? Kei te kī, ā, kāre i taea e koe tēnei, kāre i taea e koe ngā, ngā taumata o Ngātoroirangi, kāo. Ko ngā tohunga o nāianei e tohunga ana ināianei. Ā, ko ngā, um, ā, ā, te, te kaumātua o te Tai Tokerau, ā, Buzz, ā, Hector, ā, Hekenukumai Pūhipi, i haere ia ki ētahi wāhi kāore i taea e Kupe. E hia waka i whaowhia e ia? Hoturoa Kirk, kua hoki ia ki ngā wāhi i tae ai ōna tūpuna me tua atu. Nō reira, tuatahi ki ahau, me whakanui tātou i ō tātou tohunga o te nāianei ki te taumata e whakanui nei tātou i ō tātou tūpuna. Nā, ko tō, ko tō pāpā, ko Te Rū Kōriri Wharehoka, kua rongo ahau. I mōhio ia i hea pū ngā tūpāpaku i roto i te whare herehere. I te wā i hahua mai, i mōhio pū ia. Ne? Nō reira, kaua tātou e whakaiti i ngā tohunga o te nāianei. E waimarie ana tātou i ngā tāngata pēnei i a koe, Rāuru, i a Ruka, i a Pou, i a wai, i a wai. Nō reira, tātou e kikokiko nei, kia haere tātou, kia whakawhirinaki tātou ki a rātou, nā te mea e waimarie ana tātou i tērā hunga rā. Kia peke whakamua ahau. ki ngā kupe. Ko Kupe, ko tōna ingoa ki a mātou, ko Kupe Rāuru Koata. Nā, ka, ka tūmeke pea koe o te uru ki tērā, nā te mea, e taea ana pea he Ngāti Koata me, uh, uh, ngā, me, me ngā rāuru. Engari, kei ngā whakapapa e kī ana, ko tētahi tātai whakapapa i a Kupe ka tae ki tō mātou tupuna ki a Ruaio. Nā, ko Ruaio i whai wāhi mai ki te pū, ki ngā pūrākau Te Arawa, engari kāore pea e tika te kī he Te Arawa ia, nā te mea kāore ia i haere mai i runga i te waka o Te Arawa. I whaowhia wawetia tētahi waka e ia kia pai ai te haere ki te whai tō tupuna i a Tamatekapua e, e, e Koro Rāuru. Heoi anō, Ko Kupe, i tana taenga tuatahitanga mai ki konei, i haere mai ia me Ngahue ma. Ka haere rātou ki Te Waipounamu, ka, ka tūpono atu rātou ki te pounamu. Ka whakahokia e rātou te pounamu ki Hawaiki, nā, ko te pounamu e ai ki a mātou ko te ika a Ngahue. Ka whakamahia ērā pounamu mō ngā toki e rua, toki pounamu e rua i runga i taku waka, ā, ko Tūtāuru, ko Hahauterangi. Tērā ētahi atu he ōnewa, he aha, ko pūpū te rangi, pūpū te whenua, te mea, te mea, te mea. Engari, kei te kī mai ētahi tāngata, oh, kāore he, he kupetanga i roto i ngā kōrero tuku iho a Te Arawa. Āe, e, e tino kupe ana mātou. Nā kupe hoki ngā kōrero ki a Te Arawa, um, Ko Atutahi Mārehua, ko Atutahi e whakataha nei i te Mangōroa. Ka hoatu ia i te mapi, i te Google Maps ki a Tamatekapua, ki a Ngātoroirangi. Anei, anei te huarahi e haere ai koe ki te whenua mōmona. I te whenua kua tapaina e mātou ko Aotearoa. Kātahi a Tamatekapua mā ka noho ka whakaaro, ā kāti. Me haere tātou, me kimi e tātou te oranga e kōrerotia nei e Kupe. Ne? Engari, a, anei anō a Mataia e wetewete ana i te tapu o tua whakarere. Ka noho au ki te tirotiro i te kāpehu. Ko te kāpehu o nāianei, e tino Micronesian nei, nē, nā Mau Piailug tana kāpehu i whakaako ki ngā Hawaiana, nā ngā Hawaiana ki ngā Māori. Nē, nō reira, tino whai ana i tērā. Kātahi au ka toro atu ki te kāpehu a Mohi Tūrei, ki taku mōhio, he minita nō konei, ā, me ana ingoa mō ngā wāhi katoa, ko te raki, ko te tonga, ā, rangaranga te muri, paewai, te mea, te mea, te mea. Ka noho au ki te tirotiro i te mea nei. Atu tahi mā Rehua, kei te ara South East, ne? Aotearoa mai i Rarotonga, South West. Nō reira, e whakaaro ana au, hea te tikanga o tērā kōrero? Whakamau atu kia atu tahi mā Rehua. Āe rānei, he, ki te hoatu e koe tō ihu ki tērā, ka tae pea koe ki Rapanui. Engari e whakapono ana au, i huri pēnei ko te whakamau he titiro pērā. Whakamau ki Atutahi mā Rehua. Ka, ki te whai koe i tērā ara ka tae mai koe ki Aotearoa. Nā, koinei anō tētahi o ngā rūkahu nui ā, e putaputa nei i roto i te, i te ao Māori. I haere mai tātou mai te raki ki te tonga, kao, i haere kē mai mā te huarahi i Rarotonga. Ne? Nā, ki te haere pērā mai koe, ko te aroaro whenua tuatahi, ko Whangaparaoa. Ne? Nō reira, tērā tētahi wāhi kei reira i Whangaparaoa, ko Taungāwaka, i tau ai te waka o Te Arawa. Engari tērā tētahi atu ia kōrero, ko te Whangaparaoa pea kei tua o Tāmaki. Nā, i roto i tēnei pūrākau, kei te kī ahau, kao, anei kē te mea tika. Engari ko ngā tuara, ko ngā mātauranga kei tērā atu Whangaparaoatanga, i haere hoki a Te Arawa ki Tāmaki, ne? Ko tētahi atu tīwhiri nui kua whakararu i ōku whakaaro. Tērā tētahi urupā kei te hiku o te ika, ko te Toko o Te Arawa te ingoa. Ka kī rātou, i whakarērea he punga ki reira. Nō reira ko aku whakaaro hītori Te Arawa, ā, kua āhua raru. Me te pai, me te pai, nē? Mā roto i tērā pupuketanga wānanga, ka puta te pono. Nō reira, kia tae ahau ki te pono, kua hoki mai au ki a koe, ka kī ai, ā, Rāuru, anei, anei ngā kōrero. Engari i tēnei wā nei, e, e whakahīhī ana au ki te kī, kāore i ahau pū te whakatau, mm. engari te wānanga, kei te pupuke tonu te wānanga mō te wāhi, ki ngā wāhi katoa i tae ai ngā waewae Te Arawa, ngā tapuwae Te Arawa. Ka pai. Bueno, ko te korimako o Taranaki tonu tēnei e pūoro atu nei, 94 tāwaru tōna ia rere, ā, Mataia Keepa, ā, te kōrero mai nei ki a au, ki a Rauru Broughton i runga i a Pupuke te wānanga. Kāti, ā, e ai ki ō rangahau, e ai ki ngā wāhi kua tae atu nei koe i runga i ngā waka, kei hea te Hawaiki o Te Arawa? Ka pai. E ai ki a mātou 12. Ne? E ai ki a mātou 12. Nā. I utua a Scotty Morrison mā, e Heartlands Bank, e TVNZ, e wai, e wai ki te kimi i te Hawaiki. Ne? E ai ki ētahi rangahau, āe, he Hawaikitanga kei reira. Ne? Engari ahau, a Mataia, kāore au i te mōhio kei hea pū tērā wāhi. Kotahi anake te wā e mōhio ai ahau, ko te wā e mate ai ahau. Engari kua tīmata taku whakaaro mehemea koira te wāhi e pīrangi nei au ki te haere. Ne? Ko taku kāinga ko Rotorua. Ko te moka ko Te Koutu. Ko te kāinga o Tamatekapua ko Hawaiki. Kāore kore i pīrangi ia ki te hoki ki te kāinga. Kahumatamomoe, ki te kāinga o tana pāpā. Tawakemoetahanga, ki te kāinga o tana koroua. E hia whakapaparanga 2010, 2021 kua tae mai ki ahau, ehara tērā i taku kāinga. Kāore aku mahinga tamariki i reira. Kāore aku mahara tamariki i reira. Engari e whakapono ana au, ko te wāhi, ehara i te mea me mōhio pū ahau kei hea i runga i te Google Maps. Ko te mea kē, kei te mōhio au he aha tērā wāhi, ko wai hoki kei reira. Ne? Kātahi tonu taku kuia ka hinga. Ko Hawaiki kuia tērā. Ko aku koroua kua mate, ko Hawaiki koroua tērā. Ko Hawaiki wharehuia. Ne? Ko Hawaiki huirangi. Koirā ngā Hawaiki e pīrangi nei taku wairua ki te haere. Kāore pea i te mōhio kei hea i runga i te mapi, engari kei te pīrangi au ki te haere ki tērā wāhi i e pupuni nei ōku rangatira Māori. E pupuni nei ōku mate. Mōku, mō roto i taku whānau ake, ko Hawaiki tuahine, i hinga taku tuahine. Ne? Mm. Me te aha, ko ōna whakamāramatanga, ko Hawaiki mamae kore. Ko Hawaiki māharahara kore. Ko Hawaiki tau o te mauri. Ko Hawaiki tūpuna. Nō reira mō te wāhi ki taku Te Arawatanga, ā, kei reira ia me ōna 12-tanga. Ko taku Hawaikitanga, e ai ki ahau, ki a Mataia, e tata ake ana pea ki te koroua nei ki a Hāre Hongi o, o Te Tai Tokerau. E ai ki a ia, e toru ngā Hawaiki. Ko te Hawaiki o te moana, ko te Hawaiki o te whenua, Ko te Hawaiki o te kōpū wahine. Ātaahua tērā. Eh? He nui te taunga mauri kei roto i tērā mōku, mō te, te tangata e kimi nei tana Hawaikitanga. Engari, ā, mehemea e kimi ana koe i tētahi whakautu pāpaku e koro, ko Hawaiki kei te koutu i Rotorua. Tēnā. Koia, koia te ngākau uh, o, te, o te tangata. Koia te ngākau o te tangata. Ka mihi ake au ki te ia me te mauri nui o ō whakaaro uh, me ō kōrero katoa. E ari te mea ko tēnei wāhanga anake. Uh, he pātai tonu āku ki a koe, e, e tangata e mōhio nui ki a koe, koutou uh, mō te, te mahi kapa haka. Nō, e ai, tupu taketake mai koe i tērā ao. Ā, i tupu mai ahau, he piupiu, he maro, he, he rākau, he, he whētero ana. Ā, engari, ā, kia hoki noa ake ki aku kōrero, ko, ko te ao kē o te waka taku kaingākau tuatahi. Ne? Koirā taku, taku waiū. Ne? Ko taku kaimānga, ā, ko te kapa haka, ko taku kaimāro, ā, ko te taha ki te tapu o tuawhakarere, ko te whakapapa me te karakia, me ērā mea rā. Engari, ā, ā, ko taku whānau, ā, te ingoa whānau o taku māmā, ā, he Morihana, he Morrison. Um, i haka ia mā te kapa o Ngāti Rangiwewehi i roto i ngā tau. Ā, kātahi ka taka iho ki taku tuahine e haka ana mā te mātārae i Ōrehu, ā, nā te mea i reira rāua ko taku ā, whaea kēkē, ko Tiny Morrison, kāore aku kōwhiringa. Ā, he ono tāku mehemea kāore i te purei hahau pōro, whutupōro rānei kua mate ki te haere ki te kapa haka. Kātahi au ka rongo i te pārekareka o tērā ao. Ā, ko te ako mātauranga, ā, ko te haka, ā, ko te... Āe, ko, ko, ko ērā mea katoa. Nā, ka, ka kite au i taku waimarie i roto i tērā ao, ā, whakaako ana i ahau kia tū māia ai ahau i te ao. Whakaako ana i ahau ki te whakamahi i aku roro. Whakaako ana i ahau ki te, ki te kori tinana. Nō reira, he nui ngā hua i taka iho mai uh, i te kapa hakatanga uh, me taku waimarie. Engari, e, e, Whakapono nui ana ahau i tēnei wā nei e, e taku pāpā Rāuru, ahakoa tata pea te rītaiatanga, ā, kāore e taea e au tēnei, tēnei momo mahi haere nei te wā, nā te mea, he nui taku whakatiki, diet ai ahau, korikori ai ahau mō ēnei mea nei, nō, ka kāore pea e taea e Mataia te te wawata nui ā-tinana ōna ā, i roto i ngā tau tata nei, ki taku whakapono, koinei, kotahi ake anō pea e toi ana ki ahau, kātahi au ka ngana ai ki te, ki te kimi i tētahi atu pakanga māku. Ā, ko te pakanga mm. e kōrero nei au, ko te wāhi ki te ā, tito, tito waiata, tito haka. Ā, kei te pīrangi ahau ki te whai wāhi atu ki tērā ao, ki te ako uh, i ngā kōiriiri, ngā kōnekeneke, i ngā kura pounamu o tērā ao. Nō reira, ehara i te mea ka oma atu ahau i te ao kapa haka, engari ka kimi au i tētahi atu wāhi e, he mātauranga pea kei reira. Nā te mea, he pērā ahau. Mehemea kei reira te mātauranga, ka haere au ki reira. Mehemea kei, kei reira he whakaoranga mō taku iwi, ka haere au ki te, ki te tiki i tērā mea rā. Nō reira, nā, e whai noa ana i ngā tapuwae kei muri i ahau. Ne? He tangata kimi ahau i te māramatanga, i te mātauranga, ērā mea katoa. Me taku whakapono anō, ā, kei reira anō pea tētahi huarahi. I waho atu i tērā, ā, kei te tino pīrangi au ki te noho atu ki a kōrua ko tō ā, tuakana Rāuru, ā, kia rongo ai mō tō kōrua pāpā, ā, mō Ruka, ā, kia whai wāhi ai hoki ki ngā tāngata pēnei i a um, Derek Lardelli, mā Kōpua, mm. i a rātou e ora tonu ana. Kei te pīrangi au ki te kūtētē, ngā miraka katoa kei roto i taku wā, i taku āheinga. Nā, nō reira, uh, koinei te tuarua o ngā wā kua kōrero pēnei ki a koe, nō reira, ka tae ahau ki a koe ki te kaputi ki a koe a tōna wā hei taku pāpā. Awe, no, tēnā rawa atu koe Makataia. Kia koe e whakaua atu kia nei i a, i a, i a Mark, kōpua tērā o ngā tino a tatanga, ana ki, ana, ki, ki tātou me ki ana, ki a Derek tonu. A, tia noa ana, he wā anō tōna, ki whakautu au, ku puta rā i a koe te pātai ki mua tonu i te motu. Nō reira, nau, nau, e nau mai, nau mai, koe nau mai i runga i te ngākau nui, a nau mai rā i runga i te whakaaro nui hoki, tēnā koe. I kōrero rā e te iwi māua ko Mātaia i mua o te uiui nei, i pātai atu au ki a ia te pātai, hei, he matarae rōrehu koe, he aha te taki i uru atu rā koe ki tērā o ngā kapa tino rangatira a Te Waka Huia? Tuatahi, ko te whakautu, nā te rangatira o te kapa. Kātahi, ka rua, ko taua kōrero, e kimi mātauranga ana. Ā, tino, Tino koa au ki taua kōrero rā, i te mea, ana, arā, he ao nui tō tātou. Kei te pēhea tō rapu ā, ā, i, i te mātauranga i a koe i, i tērā kapa me ngā, o ēti atu wāhi? Ā, tēnā koe, āe, e mihi ake ana anō ki tērā pātai. Ā, e tino waimarie ana ahau ki te whai wāhi atu ki te uh, kapa nei o Te Waka Huia. Uh, he anō aku mōhio, aku mōhiotanga ki te kapa rā, ā, ko runga noa i te pouaka whakaata me te aha, he hirahira. Nō reira, ki te whai wāhi atu ki ngā werawera, ā, ki ngā hūpē, ki ngā roimata o tērā kapa, e waimarietanga nui rawa atu tērā. Nō reira, e mihi ana ki, ki a Tāpeta mā, he, he pīki petipeti hoki te, te tiki mai i a Mataia. Kāore e kore, he nui ngā uh, kōrero kino mōna i roto i te whakawhitinga mai tētahi kapa ki tētahi. Uh, he anō tāna i kī mai ki ahau, uh, e tae mai ai koe ki tō mātou kapa Mataia, me haere koe ki tō kaiako o mua, ka kōrero hāngai ai. Nō reira, i pērā ahau, nāna i ahau kei te waka huia i tēnei wā nei. I roto i te takiwā o te rima wiki, ka tū tahi mātou ki te koroneihana a te Kīngi, ā, te ngā wiki i muri tata mai i tērā ko te whakangahau a Tāmaki Makaurau, pēnei me ngā mea e karore nei i te motu. Nō reira, e, um, e, e rikarika, e hiamo, e hīkaka, nui ana ahau uh, ki te tū tahi me, me taku kapa, uh, me te kapa e manaaki nui mai nei i ahau. Um, nā, mō te, mō te wāhi ki te mātauranga kaunoa, um, eh, waimarie nui ahau i taku rūānuku i a Pou, uh, mm. i a Tāpou. Ne? Ai ia e ora nei, kei te pīrangi kia huiki So, I want it to be awkward. Kia nui te huiki o taku mihi ki a ia. Nā te mea ka mihi au ki a ia i ngā wā katoa. Kei te pirangi kia rongo ia i te huikitanga. Engari, kia kōrero noa ahau mōna. Uh, 17 tau taku pakeke ka tae ai au ki te whare wānanga o Waikato. Ne? Nā, ka, ka kite ia i te, i te pukā, i te kakā, ne? i roto i ahau ki te ako. Nā, ko ia i whakaaro nui ki tētahi tamaiti, 17 tau noa te pakeke, me mihi tērā. Kāre e paku whakarongo ki tētahi tamaiti 17 tau te pakeke. Nē, nō reira, a ia e whakaaro nei, ā, ka hoatu pea e au ētahi ā, maramara mātauranga ki tēnei tamaiti. Ka kite, ka ahatia e ia ēnei maramara mātauranga. Nā, ko tētahi o ngā mea i ngana ia ki te māminga i ahau, nē, ko ngā, ko ngā rūri uh, Shakespeare, ā wai, ā wai. A whiua mai ērā ki ahau, ka ako ahau, ā kākā nei i te Shakespeare rā i roto i te pō kotahi. Ne? Uh, Othello rānei, I will arise and go now and go to Innisfree, and a small cabin built there of clay and wattle made. Nine bean rows will I have there, high for the honey bee, and live alone in the bee loud glade. Ka whakaaro ia, ū, he tangata tēnei, he, he pai te pū mahara, ka hoatu kotahi karaki. Ka ako au i tērā i te pō kotahi. E, e rua mm. karaki. Ne, ka ako au i tērā i te pō kotahi. Ka tae, i te pō tuarima, ka tae ahau ki te whakatūheratanga o te whare pukapuka o te whare wānanga o Waikato. Ka pātai mai te koroua rā, Mataia, kua ākona e koe ngā karakia? Ka kīia, āe. Ka kīia, ā kāti, kia whakamātauria. Hei te whakatūhera koe i te whare pukapuka nei ināianei. Ne, ka, ka tūmeke te Mataia, 17 tau te pakeke. Ne, ināianei. Āe. Na, ka whai wāhi atu ahau ki te whakatūhera i te whare pukapuka rā. Nā, ka pōhiritia ahau e ia ki te panekiretanga, me ērā mea katoa he, he, he kōwhiringa mōrearea tērā mō te koroua. Tamaiti, 17 tau noa te pakeke. Kei te aha te toenga o ngā tamariki 17 tau te pakeke. Nē, nō reira, e mihi ana ahau ki te whakaaro nui o tērā koroua ki te pōhiri mai i tēnei tamaiti, tēnei tamaiti hiakai ki ōna mātauranga, nō reira, aia e ora nei, kāre e tatari kia mate ia, kia whakanuia ia, ai taku ruānuku e pou, ā, ko au tēnei kei tō ātārangi e mihi nui tonu nei ki a koe i tēnei rangi nei. Ānei, e tū tautoko atu ana i ērā mihi ki tērā o ngā ruānuku. Koia hoki ki tōku, te tōnga whakamutunga o tērā reanga tangata. Kia ora. Kia te uirangi mā, tērā ka, tērā ka hukōrako, tērā matarerehu, tapu nui, koia tērā. Awe nō rā, nā runga i tērā, kei te Awanuiārangi koe e mahi ana, e aha ngā mahi o reira? Āe, um, ko te ingoa o, o tā mātou kaupapa ko te reo o te kākahi. Kei te tino mōhio koe hea te kākahi. Āe, nō reira, um, ko tētahi kōrero i roto i tō mātou takiwā, ngotea te wai o te kākahi. Nā, ka, ka noho au ki te whakaaro i te whakapapa o tērā kōrero, ā, ka mirimiria, nē, ā, ki ētahi atu whakaaro ka hua mai ko te kaupapa nei ko te reo o te kākahi. Nā, ko te reo o te kākahi tēnei. Um, ka tūhera anō ana kuaha i roto i te ruawiki. Nā, nō reira, te hunga e i rata nui ki ēnei kōrero, ki ēnei pahupahu āku, nā, he ono, haere mai ki te whakarongo ki ētahi atu pahupahu kei ahau, nā, e whai wāhi mai ai rānei ki ngā kupu kōrero mātauranga kua whai wāhi nei au i roto i ngā tau. Ā, engari, ā, hāunga tērā ko ā, tā mātou kaupapa o te umu kohukohu whetū, e toru e whā wiki pea ki muri, i whakatūria mō aku tauira o te reo o te kākahi, kātahi ka, ka āhua rangona haeretia te, ā, te kaupapa rā e ētahi ka whai wāhi mai ai ētahi, nā i tū tā mātou kaupapa Matariki i runga o Mokoia. Tōna pūtake ko um, tētahi kaupapa mō te reo o te kākahi, engari ka hua mai hei kaupapa nui whakaharahara mā Te Arawa katoa me te hunga i whai wāhi atu, nā, nā te mea me poti rawa kia tae ai ki Mokoia, nē? Tērā ētahi e ngau ana i taku tuara, ā, hea te huarahi i tae ai, kāre, kāre te reta pōhiri i tae mai ki a mātou, e tama, 170 tūru noa iho i ahau mō taku, mō taku poti. Ngā waimarie i tae taku poti ki reira, nō reira, ko te tūmanako i roto i te takahanga o te wā, ka hia ake nei poti, ka whai wāhi rānei ahau ki te tiki i te Titanic, hei hari i taku iwi ki, ki a Mokoia. Engari, hāunga tērā, ko, ko aku kākahu, Indigenous Armour, mm. www.indigenousamar.co.nz uh, te Paraire nei, uh, ētahi atu uh, hāte poraka puta ai ki te whai ao, ki te ao mārama. Uh, e whakaaro ana au, uh, hei taku pāpā uh, Rāuru, uh, ko ngā mahi kaikiri o tēnei wā, hei te whakaaro ai ki te tiki i ērā pānui, ne, ka tāpiri ai ki runga i, i ngā hāte hei whakatairangatanga mā tātou. I kite ahau i te uh, porotū uh, a ngā kaipāmu ki rātou mm. uh, stop uh, shoving te reo down my throat, te mea, te mea, e ngana ana au ki te rāwekeweke i ērā mea rā, kia puta ai he hāte mō tātou. Stop, stop shoving the English language down my throat. Ērā mea, hei mm. whakautu mā tātou uh, ki tērā iwi rā. Engari koira te tino pūtake o taku kamupene uh, Indigenous Armour, he whakatairanga, whakatairanga i te Māoritanga. Kāore he billboard i tua atu i, i a koe e hīkoi ana, ne? Nō reira, mm. ko, ko koira tētahi o aku mahi nui he whakatairanga, tērā tētahi atu hāte kei ahau, Māori, pō te ao, ao te pō. Nā, e kukite au i tērā, e, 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 nā, nē, rawe. Oh, ka pai, ka pai. E whakaaro ana ki ētahi atu hāte, engari āhua mōrearea, o tētahi e kī ana, uh, you're lucky we're after settlements and not revenge. Kāre te mōhio ka pēhea tērā mō ētahi. Tuatahi, tētahi atu, you are on Māori land. Ah, nō reira, e whakaarohia ērā i tēnei wā. Oh, Kei kō noa atu a whakaaro, ka pai tēnā. Uh, kei te mahi, uh, kei te whai tohu koe i tēnei wā, uh, tō paerua, tō tākuta rānei? Uh, I tōna tikanga, e, e mahi ana engari, uh, kao i tēnei wā nei, um, uh, e, e koro, ko, ko tētahi o aku mahi i tēnei wā nei, uh, ko te ketuketu. i ngā whakapapa katoa kei ahau, ka raua ai ki runga i tētahi whārangi nui whakaharahara, tētahi pīki, nō reira, koirā aku mahi i tēnei wā nei, he āta noho, he, he tuhituhi whakapapa. Nā te mea kei te pīrangi, kāre au i te mōhio āhea au ka mate. Kei te pīrangi au kia taka iho tētahi maramara mātauranga ki taku tama i mua i taku matenga. Engari ka whāia tētehi tohu, uh, kia mutu mai koe tērā mai? Āe, āe, kāore kore ko, ko Pou hoki kei taku taringa e kī ana, ā, Mataia, whāia tō tohu paerua, tō tākutatanga, nō reira, āe, kāore kore ka whāia tērā tōna wā. Ka pai, tēnā rawa atu koe. A weno, ka pau rā te wā ki a tāua. Ā, weno rā, a, ka, ka nui taku mihi atu ki a koe, i whakaae mai ki te kōrero, ki te wāngai i ēnei kōrero ki te tangata. Ana e whakarongo mai ana, ā, kia mumura mai tētehi āhuatanga ki roto i tētehi, ana, koira tētehi mahi nui. Ana, nō reira, tēnā koe Mataia. Engari, kia tika, kia Māori ake nei te mihi a koe anō, ā, ki a koe e Hoturoa, ā, ki a koe hoki e te matua e Pou, ā, koe tonu ki a koutou. Anei tā koutou ua. Ana kua oti mai nei. Ana ka mihi au ki o muringa, ka mihi au ki o mātua, ana ki a Te Rangi kā eke mā, au anō ki a Te Arawa nui tonu, karanga mai. A, i whakaae mai ai ki te, a, te kōrero mai, ki te tuku mai au anō a, i ngā kōrero i tēnei pō. Koinei tonu te wānanga, he wānanga pai tēnei. A, a tōna wā, ara mai koe ki roto i a Taranaki. Ana, o, e rā ua maha nei, o, e, e taua maha nui a kore. E, huka huka kai runga i ngā maunga e rua, ei tēnei wā. A weno nā runga i tērā, tēnā koe, tēnā koutou. Kia koe te mihi whakamutunga ki te iwi, ana, me te karakia whakamutunga, e wā? Ā, tēnā koe Hono, ā, tēnā koutou i whakarongo mai, e, e mihi ake ana hoki ā, ki te maunga tītōhea, ā, ki ngā ihi, ki ngā wehi, ki ngā mana, ki ngā tapu, ā, kei roto i a koutou e koro, ā, nō te pō nei, ā, ka rongo ahau i te wawāra o Panupanu Poapoa, ā, i roto i wāhau nā kōrero, ā, me te aha, ā, kua tae mai, ā, taku rūānuku a Pou, ā, e koro e Pou, ā, Kua, kua wikitōria ahau. Ha, e kōrero ana au ki te, ki te tama a te Ruka, i kōrerotia pūrākautia mai rā e koe ki ahau. Nā, nō reira, hei taku pāpā e Pou, nā, nāu i mōhio ai ahau ki te, ki te tupua nei, ā, ki te tawhito nei, ā, ki a Ruka. Ā, tēnā koe, Rāuru, ā, tēnā koe, tēnā, tēnā tātou. Ā, unuhia rā ko te pūtake o ngā kōrero o te wānanga, unuhia rā ko te hautapu o Ngariki. Kauwhatatia e Tāne te wānanga ki runga ki ēnei taura, ki runga ki ēnei tauira. Kia koirā te matapunenga, maiangi te matapūihoiho, whano, whano, haramai te toki, haumi e, hui e, tāiki e. Tāiki e. Tēnā koe.